na balita, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyang tamang oras, eksakto alas 8 ng pagkaaga. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Lulier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ng online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mlulier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayong updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, pamong kumakabloom, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkok kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung palumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Mato ang kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tukang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Kahit sa 16 na kita kan bulan na Hunyo, aldaw po kita na Lonis. Primerong aldaw ka na burukasan na klase sa mga pampublikong eskwelahan. Kaya siribot-sibot na sa mga paratukdo. Pati sa mga magurang, sa mga eskwela na nagralaog na po ngunya na pagkaldaw. Iba naglilinig pagiraray uralawig baga sa bakasyon. Dahil pagiraray natapos kan sarong simanang brigada eskwela. So paglinig sa mga eskwelahan po digdi sa siyudad kan Iriga. Pero dawa arog kaya nan importante nakapagbukas na kana klase ngunya na pagkaldaw ang gabos ng mga eskwelahan sa pampubliko digdi po sa tuyang nasyon. Out pa man lugod, dagos-dagos na ini. Mayo ng mga dakol na suspension o ulang sa eskwela. Minsan kadakol pong suspension ni na klase kan mga nagtalikod na taon, bulan.
darakan mga nakaaging kalamidad, yaon dyan so grabing init kan panahon. Tapos si mga bagyo, kunya na sana magin maaliwalas an taon. Tanganing makanood man in tultol sa tuyang mga eskwela. Kasaro po yan sa nagiging ulang kung kaya nagluluya ang kalidad kan edukasyon sa satuyang nasyon dahil sa kadakol kan mga suspension kan klase. Pagsusospendi. Siyempre, imbes na dagos-dagos sa pag-adal kan mga kaakian, maabala darakan mga pag-suspendi kan klase digdi po sa tuyang lugar. Hoy, kasud maamam pala na yaon kita dyan sa siyudad kan Legazpi. Bako man itong Bicol Loco Festival ang pig-atindirang kundi talagang dakul ang mga nag-atindir sa Bicol Loco Festival pag-agi mi dyan sa Old Airport kan Legazpi City. Nakataltag ang mga miyembros kan Philippine National Police sa mga tinampo sa kapalibutan kan Old Airport and connection kan Bicol Loco Festival. Dara po yan sa Karahayan Buot kan ako Bicol Party List. Nahiling ko duman sa mga balloons. Tapos pagkabanggipalan nagkaigwanin konsyerto. Kundi bigla bagay itong huminugmak sumakusog na uran kasudma. Tapos bigla na naman na umininit so kamugtakan ka na panahon. Siyempre ang okasyon na pinanginutan mismo kan ako Bicol Party List. Yaon duman si Congressman Alfredo Pido Garbin. Siyempre si Congressman Saldico. Anday mawawara dyan ang media coordinator si Madam Sally Loses. Asin an sa iyang mga pag-iriba. Kung dahil lang ako sibot, nagdalan man ko ta ako ka na Bicol Loco Festival, kaya alam, mayo man akong hilig sa mga festival na yan. Kung iisipon ba, magparapakisuksukan ka, makahiling ka sa nanin artista, ay pambihira. Baka magka-repeat ka pa dyan, na perwisyo pa sa imong hawak, pati sa imong buhay, na aksidenteng naipit ka. Minsan pag-arog po kaya na dahil kaya ako tuod sa grabing crowd ka na tao. Tuod kita sa mga coverage arog ka na Peña Francia Fiesta. Pero pag-arog ka ng mga pro festival sa nang ini ay dahil gayo kita dyan sa mga madalan sa naman ng artista para kanta. Dawa po yan libre, dahil man libre ang sa imong pamasahe, ang sa imong pagkakan, madayo ka lang. Araw man sa na yan ang kaugma festival. Tapos kadakol pa kang nakataltag na mga pulis, kadakol ka na mga PSU. Meaning Provincial Security Unit. Masakit dyan kung nagrurubo-rubo na ang tao, nakadamay ka pa sa napukpok nin batuta. Ika nga, nagpaparapakisuksukan ka, bawal na nga mag-agi yan. Kadakol na po kita mga experience kan mga araw kaining okasyon, ini mga pro festival na ini. So, saro nga ning DJ na kaibahan ta, nasuya da suaki, mga dalan sa nakan kaugma festival ta, kadakol kan bantay, grabing yan security na mo nga Kapitolyo Malacanang. Yan po ang dipisil kung ang festival puro na sana security. Dahil man akong alas duman sa Bicol Loco Festival na inaasigurar ang seguridad, kaya lang pag nakakahiling po kaya kita nin pulis tapos mga autoridad na nagbabantay kan arog kaya ng mga okasyon,
Narubaga ang paghiling ko, an obserbasyon ko, makatakot. Ano daw ni? An mga bantay intirong naka red alert. Baka ini magirra na. Yan po ang mga okasyon na minsan okay lang ang seguridad ang asikasuhon kaya lang kung sobra man. Grabe ang higpit. Ikaman sana magkikini-kini ka kumbaga may halo kang kahadita na madalan sa sarong festival. Tangon yan, ang mga tao po, pag nakakailing nin dakol na pulis, dakol na mga nagbabantay sa sarong okasyon, o maging sa mga artista, politiko, ay katakot nga yan, magdulok dyan. Maski nga yan, presidente kan Pilipinas, basta yaon po sa probinsya, grabe baga ang seguridad. Halos dai mo madulok-dulok. Dai mo pwedeng ranyan pwede kang dabuhon ka na mga security. Hindi nga na isa sa tuyang lugar sa Camarines Sur, mayor pa sa nanganan iba, ay grabe na ang bantay. Kaya dahil po kita nagngangalas sa mga araw kay ning okasyon ang seguridad talagang inaasikasong marhay ta igwang pigpoproteheran siyempre ng mga tao. Kaya lang kung sobra man karoon na baga magyera sa okasyon ay dyan ang dipisil. Kadakol ng mga pigbabayadan ang satuyang gobyerno para sa namagbantay sa mga araw kay ning okasyon. Anhapot dyan. Ano daw? Ining mga pro-festival na ini. Ano ang mihuras na pwedeng darahon kay ni sarong lugar? Saan kunyan man lang kay ni entertainment, mapaugmaan sa tuyang mga kababayan. Kaya lang maray kon mapaugma, kun mapatios pa. Saan nakikinabang digdi sa mga araw kay ning okasyon na mga festival na ini. So mga nagpe-perform na mga artista, banda. And siyempre, so organizer ka na festival. Nauso kaya ang mga festival digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga pigpara pa si Rikat, pero depende sa festival. Dapat day magparagastos na gayo ang mga organizer. Sa kung pagpaparapagastuson man sana ang mga kababayan niya to, tangani sa nang makadalan kan mga festival na yan, ay inutil po. Napipirwisyo pa ang negosyo, napipirwisyo pa ang mga tao imbes na magtrabaho na, maghanap buhay na para sa pamilya, para purulok-pulok, tangani isa ng makadalan ka na mga festival na ini. Hoy, good morning palan sa mga parantabay niya to dyan po sa Ligao City sa probinsya kan Albay kay Sir Jerry Navarez ang LTO Chief. Grabe po ang reblocking na naman pagaling Pulangi abot duman sa Ciudad kan Legazpi. Ang halawigo na reblocking dyan sa may tangod po kan Ginubatan sa probinsya kan Albay. Ay ano na yan. Kaya nagkakaburol-buhol ang bulos kan trapiko. Lalong-lalo na po ngunya na nagburukasan ang klase. Sigurado, halos masarong kilometro ang reblocking dyan sa may Ginubatan sa probinsya po kan Albay. Di po kita nagangalas sa mga patrabahong ini. Tapos mahiling mo abang gayon kan mga warning device dyan sa may tangod kan DPWH 3rd Engineering District kan probinsya ng Albay. Pero so ibang lugar na may reblocking digdi po sa may inutan kan Pulangi dyan sa may Barangay Pintor
may reblocking man dyan, mayong mga warning device. Pero sa National Highway, kadakol bang gagayon kan warning device na binubugtak kan mga kontraktor. Ano pong nangyayari? Diyan sa Tercer Distrito kan probinsya ng Albay, taarog kaya na mga patrabaho kan ibang trabaho kan ibang mga kontratista. So yaon sa napulan sa National Highway, bubugta kanin magayon na warning device. Pero so ibang lugar dyan sa Tercer Distrito kan probinsya ng Albay, dyan sa may Pulangi, mayo nin warning device, reblocking dyan. Milita bukid na, ay pambihira. Naray kung sa Banuan kan balatan, taigwayan mga nakabantay ng mga hoben. Ugurang man na nagbabantay kan bulos kan trapiko. Sa mga reblocking, naghahagad nin piso, 5 pesos. Depende sa itao kan mga nagaaging motorista. Maray nga ni, tamayo na baga. Digdi sa Spellway, kan Barangay San Jose, sa siyudad po kan Iriga. Itong mga nagtatapal-tapal man sa Ginjanin, mga baybay daga, nalulubak naman ang Spellway. Meron na supog naman sa mga parahagad dyan, siyempre, bako man po yan na trabaho ninda, magparapanghagad. Trabaho kan DPWH na iyoan magpakarhay kan mga agihan kan tinampo. Bakong trabaho kan mga standby na iyonan magtrabaho, baka pigbabayadan man yan kan DPWH, kaya pigtatambakan man itong rulubak na tinampo, nag-aagad man in piso o 5 pesos. Minsan, digdi sa tuya pong nasyon, magkaigwasan na nin hanap buhay, ang iba niya itong mga kababayan, ng mga tambay sa barangay. Nagigibo na sa nanin paagi para matabangan ang sa tuyang gobyerno. Baka dahil naman niya nahiling kan DPWH. Kaya gayon araw kan ang ginigibo sa barangay kan iba niya itong mga kababayan. Maray nga kayo ni maghanap buhay kami, magturo tambon man daga o graba dyan sa lubak na tinampo, tani magkaigwa kami nin income. Minsan po an ibang mga kababayan niya itong mga tambay, kumbaga magkaigwa lang nin hanap buhay. Sa bagay, sa legal man na paagi yan, kundi bako naman obligasyon kan mga standby na yun nagpakaray kan tinampo. Obligasyon po yan kan DPWH na iyon magpakarhay kan mga rulubak na tinampo. Pagyaon sa mga national highway, magin yan provincial road, city road, makasusupog baga na igwa na kamong mga kapatas sa barangay. Imbis na maugmaan na mga nagmamasid, nagkakasuruya pa kayo ng mga patrabaho na pinag-i-implementar po ka na DPWH. Bako saan ang digdi sa probinsya kan Albay? O probinsya kan Camarines Sur? Nangyayari po ang mga arog yan, maski na sa parting Quezon Province. Grabe, haralawigon ang mga reblocking. Sige, sana ang repair kan tinampo. Kumbaga sa Oroinutan, dahil panganit tapos sa proyekto, igwa na naman reblocking. Ay, pambihirang buhay tayo ni. Igpaparalo ka, ba, maski tul-tul pa man ang tinampo. Kaya trabaho ngunyan kan DPWH, siguro bako man pag papasementoan iba, kundi paglukab kan tinampo tanganing igwanin awad-awad na proyekto, awad-awad na pundo na itao sa arog kaining mga pag papasemento kan mga tinampo. Hoy, good morning Mampalan ki dating Congressman Sal Fortuno, asin man ki
Vice Governor Sal Fortuno Jr. Yan po sa Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Again, condolence sa pamilya ni Pading Raul Rocky Bayubo. Yan sa San Antonio Ugbon, Nabua, Camarines Sur. Napapatintihan po ang sa iyang bangkay. Kaya duman sa mga pag-iribata, mga miyembros ka na media. Kung igwaman po kamo na pwedeng dawa, dikit sana, basta makatabang sa pamilya ni Pading Rocky Bayubo. Magin yan pagkakan o kwarta. Kasod mamampala na ginibuan na outtaking kay itong mga nakapasar sa ginibong licensure professional for teachers o ining LPT. Yan sa Albay Astrodome. Kadakol po kan mga pasado na naman na mga paratukdo. Digdi po sa tuyang nasyon by bats. Naruduwang bats so outtaking. Kundian hapot dyan. Ano daw ini? Makakaralaog man sa pagtukdoan, iba? Kadakol po kan mga pasado, graduado, ang problema pag naglalalaog ka na sa trabaho. Na maging regular ka sa Department of Education. Tangon yan, kadakol na po kan mga proseso na inaagihan antes kang maging regular na paratukdo sa mga pampublikong eskwelahan digdi po sa satuyang nasyon. Saro kayan pag-abot sa promotion, grabe na ang hinahagad na mga requirements. Amak mong an promotion ngunyan puon teacher 1 hasta teacher 7 na pala. Tapos master teacher. Pero nag-aabot na sa Master Teacher 4 o lumabi pa. Pero maagi ka muna sa kumbaga sa baba antes kang ma-promote. Yan po ang masaklap. Kundi garo ginigibo man yan kan Department of Education ng aning masakitan na magkapo-promote itong iba niya tong mga para tukdo. Tasain maparakuan in isisweldo ang gobyerno kung kadakol kan mapopromote sa pagtukdo. Tapos siyempre mabagonin salary grade. Ang teacher bagangon yan. Pag ikasarong master teacher, ma-receive ka halos 50,000 pesos ang kada bulan. Sain pagpaparakuahon yan kan gobyerno kung halimbawa sa sarong eskwelahan, sa sarong barangay, ang master teacher, igwa ngayang master teacher na mga lampas 5. O, sa'yo na maparakuan in pansweldo. Ana sa tuya pong gobyerno, pag-arog na kaya na kadakol kan mga napopromote. Kaya gayo da arog kan ang ginigibo kan DepEd, tawa arin man na departamento tangani pong makontrol kumbaga mabawasan ang swelduhan kan sa tuyang gobyerno. Tapag abot pa sa nadigdi sa paglalaog, sa pagtukdo, bako sa nanganing sa pagtukdo, sa iba pang mga kurso, bako sa nang sa paagi kan edukasyon, maging sa pulis, kadakol na baga mga pasadong registered criminologist dahil man nakakalaog pagka-pulis. Ini po ang dakulang problema sa mga panahon na ini kan sa tuyang gobyerno. Kadakol mga pasado kung sa na sanayan ibuburugtak na posisyon. Kung sa na sanayan ibuburugtak na pagtatrabahuhan kan mga pasadong ini. Ultimong sa pag outtaking pa sana. Grabe po bagan ginagastos.
bako sanakan mga pulis kundi magin kan yaon sa pagtukdo. Kung harayo pa sa imong lugar, mapasiring ka sana duman sa syudad kan Legazpi, ma-outtaking. Sa pamasahe pa sana, runot na sa imong bulsa. Tapos ang sulot mo pa, dapat disente man. Kung lalaki, nakabarong. Tapos kung babae, nakakimuna. Yan po ang dakulang problema. Dahil pangani nin mga trabaho, pinapagastos ng marhay kan sa tuyang gobyerno. Kaya man pag nakaka-regular an maging pulis o kaya para tukdo, binabawi-bawi, pwede pang magbuno nin oregta, makmungaya. At least, lawig kan sa kuyang panahon na pagpara-apply. Tani ba nga ni, nag-aabot din 10 taon bago ka makalaog, maregular. Maray kon itong sabing may puting kabayo, medyo madali-dali. Pero kung ang kabayo mo itom gayon, pero depisel. Ini po ang dapat na tauan atensyon kan sa tuyang gobyerno. Tauanin solusyon kung paano ang mga graduado sa anuman na kurso, mga pasado, digdi po sa tuyang nasyon, matatawanin na mga disenteng trabaho na kumbaga itong pinagtapusan ninda sa sarong kurso, yun malalaugan nindang trabaho. Maparaano ka man kan kadakol ng mga pasado kung mayo ka man lalaugan na tultol na trabaho bako man tugma duman sa imong pinagtapusan na kurso. Kaya iba po nag-aarabrod na sana ta makasuya digdi sa sistema kan sa tuyang gobyerno ngunya na mga panahon alagad sa mga congressman, mayor, governor, senador nagpaparayaman. So mga yaon sa posisyon, lalong-lalo na po ang presidente and vice president. Yan pa sana sa inaapod ng mga confidential fund, intelligence fund, na dahi makro question. Ayan, prerogative daan inda. Ay inda. An hapot, sa ininda pigpaparakuruan mga milyones o ano ba, bilyones pa gayon. Para sana sa intelligence fund, confidential fund. Yan ang dakulang kahaputan niya to sa satuyang gobyerno. Yaon man ang Commission on Audit. Ano yan ta na kakalusot sa COA? Naday nga ni Aram kung saan ginarastos ang mga bilyon na kwarta kan sa tuyang gobyerno para sana sa intelligence fund. Kadakol ibinabayad sa bodyguard. Hindi sana si Vice President Sara Duterte, ginatos bagaan pulis na nakapalibot sa iya. Siya nagpaparakuan in pansweldo ang Vice Presidente kung personal sa nanyang kwarta daw. Gastuson man daw yan para sa mga bodyguard na ini ay pambihira. Na nga ni pagpara urotoon ang mga Pilipino digdi po sa satuyang nasyon ta makasuya na kan sistema kan satuyang gobyerno. Bigwa na po kitang 33 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Kontrol tulan sana po ang dalagan kan paggogobyerno sa Pilipinas. Haloy ng asinsado ang Pilipinas. Kundi ang masakit kaya digdi sa tuyang nasyon. Nagkapira sa ng mga yaon sa posisyon ang nakikinabang kan kwarta kan gobyerno. Tapos pigkukurakot pa kan iba. Linuloko ang tao na imbes mapa duman sa mga nagtitiyos na mga namamanwaan ng mga Pilipino. Para gusto arapudon mga honorable ay inda daw kunan mga gibon indo bako man makatao makajos
Tapos apo doon ka, mga honorable nagrarahay na. An mga sulot nindo abang gagayon. Ayun ka mo nagpaparakuanin ibabakal kan magayuno ng mga sulot na yan dyan sa Kongreso as in Senado. Magigwanin oath taking abang gagayon kan sulot pero ang mga gibo abang kakanos, abang susuya. Tapos pagpapara sabihon ka mo mga honorableng public servant kuno ay inda dahil tanangani po pagpara orotoon ang mga Pilipino digdi po sa satuyang nasyon ta kung gustong mag-asenso kan Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, dyan man pala sa Barita Waterworks sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Irga, nagpupuo na baga na magluyan naman ana bulos kan tubig. Although day man nawawara. Pero may mga lugar dyan na yaon sa kataasan, nasagkod ngunya, nagpapara luya-luya pa ang supply kan tubig. Kan mga nagtalikod pong aldaw, abang kusog ka na bulos, malangan so ibang mga posit nagkakapurunggal sa sobrang kusog kan bulos kan tubig. Ngunya na malisan, kung naobserbaran ko, pag puon ka na klase, ngunya na pagkaldaw, luminuya sa bulos. Kaso bagong alas 6 hasta alas 7 nin pagkaaga. Pero niya ako, abot na naman ang panahon, mapara turo-turo na sana ini. Naugma sa mga concessionaire ka na Barrett Waterworks kan mga nagtalikod na aldaw ta. Uy, abang kusog nga kan bulos kan tubig Pwedeng magsarabugan sa mga maluyaluyang tubo sa kusog kan pressure. Pero garo niya ako, duda ako kay ni. Yo mananggad. Pag abot kan dakol na naman ang nagkukonsumo, naggagaramit, maluya na naman ang supply kan tubig dyan sa Barrett Waterworks. Yan po ang problema dyan. Dahil na may maintain. Yan manehamente ka na Barrett Waterworks na masuplayan ng tultul na bulos ang mga konsumidores. Papakubhan man ang cellphone niya to digdia. Bigla bagang nahulog. Kung nagaantabay si Karondang Atan, apod kagiraray. Nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Militan, Paray na aga, uyang nagdat na bareta. Karong padre de pamilya, tuban sa panuhaan kang binambak na marin ito undadan, matapos saktakon kan sa iyang kainuman. Karondang Atan, na-report na tabi yan kasubag-o. Kan magkumpadre, asin iba pa sa barangay Bataan, tinatbak Camarines Sur. Matapos magkagawa ng mahinig na jurisdisyonan, pinagbibig, hanan. Biktima. Hello. Hello, sabi. Na-report na tabi yan kasubag-o. Hello, sabi. Na-report na tabi yan kasubag-o Karondang Atan. Okay. Go ahead. Kuya man, sa tuyang nagdag na bareta, yun yan na pagkaaga, pinagsiguro man ni Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. na magpapadamos an man iba-ibang gibong pangkausmagan para sa mga
dating rebelde, atin mga vulnerable komunidad sa rehiyon kan Bicol sa irarong kan programang payapa at mataganang pamayanan o an pamana pag-abot kan 2026. Sa iyang pagbisita, sa ipatura o kaya sa headquarters kan 9th Infantry Division sa Pili Camarines Sur, ipinagpahain kan Hepe kan Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o anong papro ang pag-aprobar kan mga bagong proponidong proyekto para sa irarong kan pamana na nakatalaan na ipautob sa taon 2026. Kabali man sa mga proyektong inian paharong para man sa mga dating rebelde sa bulan Sorsogon asin ang pagpapatagdok din mga edifisyong pan-negosyo para sa Sarong People's Organization sa Siyudad Canaga na labi-labi na apektaran kan Bagyong Christine na nagkausa man din pagbaha sa riyon kan Oktubre 2024 ang pamana sarong programa kan panasyon na gobyerno na may duwang pakinot na objeto ang pag-aon sa pagtiusan sa mga pinaka-nagtitirios na barangay sa nasyon asin ang paglaban sa influensya kan mga komunistang terorista sa mga perang lugar asin nagtitirios o kaya adifisinan na maawot na komunidad. Sigun man kay Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. Naging resulta naman kan positibong resulta ang inisyatibang pangkatulungan sa pagsigbag sa mga resulta kan armadong ralabanan. Sigun pa man kay Galvez na nainig-linda na makita na epekto kani ining pamana pati naman ang mga tinampo na dati naman na inapapasiringan sa kunyan marhay na pati ang water system igwa ng mga proyekto mo yan para sa mga rebel leaders. Kandag na barata, Palado Lokal, na Barkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Salamat karondang atan sa mga dugang mong informasyon haligyan sa luwas. Digdi kaya sa mga barata may nagluluwas na naman tampok man giraray ang saro sa 18 hudas subot na senador ay pambira mga hudas na pala ang ibang senador. Kailang maging Iscariote ang iba. Saro na sa hudas man na senador, si Senador Joel Villanueva pangyayari. Dapat digdi si Bako naman. Ay na sana magpabudol sa banal na aso. Santong kabayo na traidor saro ini sa nagsugo na papundoon si Senador Risa mientras na nagtataram ay pambira. Say na daw ang toltol na senador digdi sa tuyang nasyon. Ba ang narumduman ko itong toltol na senador? Ako siyang senador. Ang pangaran niya senador pero maray sa Espanyol. Maestro ko sa Spanish sa UNEP. Senador Oliva. Ito ang tol-tol na senador. Antok doon niya kung paano ang Pilipino ma-translate sa o ang Espanyol paano ma-translate sa Pilipino. Pisil mag-adal sa subject na Spanish kan panahon. Pero so para tokdo, ito ang pangaran kaya ito, Senador Oliva. Si Maestro. Sabi the Senator Joel Villanueva has received criticisms from netizens over a viral video where he was seen telling Senator Amy Marcos to cut off Senator Risa Hontiveros while the latter was explaining her motion for the senators to take their oath as impeachment judges on Tuesday for the trial of Vice President Sara Duterte. Nagtalikod po ining simana to recall Marcos interjected while Hontiveros was still interpolating to oppose some of the points stated in the privileged speech of Senator Ronald De La Rosa seeking the outright dismissal of the impeachment case against the Vice President.
And video circulating online, Villanueva was sent telling Marcos to raise a point of order to stop Hontiveros from opposing the motion of De La Rosa. Pwede ka na magsalita actually, pwede mo na sabihin sa mic yung point of order para tumigil siya, Villanueva said. Marcos then approached the podium, raised the point of order, cutting off Hontiveros, which prompted Senate President Chis Escudero to suspend decision in order to ease the tension. Sa umanining pasaway si Senadora Aimee Marcos. Tuman kay ni diktahan an presidente ka na Senado, si Chis Escudero. Ribong an balanak pag-arog po kay nan sa tuyang mga senador. Some netizens didn't like what Villanueva did, describing him as ill-mannered, rude, disrespectful, and a big follower of God. He is the son of Evangelist Eddie Villanueva, founder and spiritual director of the Jesus is Lord Church worldwide. Villanueva has yet to release any statement regarding this controversy. Biran nang mangyayari po kay dyan sa Senado, garo magkakaigwanin ralaban sa relihiyon, bako man sa paggugobyerno. Pigpapara pakiaraman kan iba pong mga sekta an Senado ngunya ng mga panahon. Malatan nang gana si Senador o Senator-elect Marcoleta sa Roma na Iglesia ni Cristo. Senator Joel Villanueva, Jesus is Lord. Ang luwas kay ni, pag day nagkauroyon, ang ibang mga senador na kumbaga bako sa ng politikan pinagdadara, kundi relihiyon, ang magiginibukan iba dyan, praise the Lord. Sige na sanan, hallelujah. Nangyayari na po baga puro hallelujah ni bang mga senador diyan sa tuyang Senado. Dahil ni man si Senate President Chis Escudero igwaman piga hallelujah. Bako sa nang presidente kan sa tuyang nasyon kundi magin an vice presidente kan Pilipinas. Piga sigan hallelujah man kay ni Senador Senate President Chis Escudero. Ngayon na nga ni po yan ang sinasabing may dakulang utang na buot sa pamilya Duterte ining si Senador Chis Escudero. Kaya paano man yan makakapagdesisyonin sa diri niyang isip? Kung may mga nasa likod, tanganing dahil siya makapag-desisyon tulos ka na impeachment complaint laban ki Vice President Sara Duterte. Simple baga, kung mayong mga nasa likod kan mga taong ining mga senador na ini, nan iba ang kaisipan sana para sa dirinindang interes, bako man para sa intereses kan nasyon Pilipinas o mga Pilipino, inotil po ng mga senador ini. Tapos masurulot nin pula mga senator judges kuno ay mga buisit. Paubaya na nindo sa korte, paila nindo nin kaso kung igwa kamong mga ebidensya laban ki Vice President Sara Duterte, bakong dyan sa Senado para imbestigaran. Haloy ng panahon po yan, ang Kongreso, ang Senado, ginigibo bagang, ang mga ginigiribo, imbestigador. Kadaan na lamang, so imbestigador na bistado ko. Uruhay pa ang mga investigasyon kan Kongreso as in Senado na mayo man abta na tultol. Nagpaparagastos sana po nin kwartaan sa tuyang gobyerno para sa mga hearing na ini. Na pagkatapos masentensyahan, mapadusahan ang sarong politiko, palilibrehon kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, so may mga kasong plunder. Ngunyan, iyon na ang kakasuhanin plunder kung talagang may magkusog buot
si Vice President Sara Duterte. Ano daw, palibrehon man daw ini kan Kongreso asin Senado. Yan ang dakula dyan nakahaputan. Grabe baga, so ginibo kan pamilya Duterte sa mga Pilipino. Inabuso ang ibang diretso kan mga Pilipino. May mga kasong plunder pig para paruluwas. Poon ki dating Presidente Gloria Macapagal-Arroyo. Pinalibre baga sa house arrest. Tapos si Senador Jingo Estrada may kasong plunder. Senador Bong Revilla. Yaon pa na Bicolano man na senador. Nakapagpiyansa si Senador Ringo Honasan. Ano taarog kay niyan sistema kan sa tuyang gobyerno? Yan po ang dakulang kaputan kan mga Pilipino. Kung mga tultul ka mga servidor, bakong arog ka ng sistema? Tigbabalga na nga nininduan nakapalaman sa konstitusyon. Dahilan sana sa gusto nindong mamantinir ang puder nindo ang pansadiring interes bako man pong para sa mga Pilipino. Mahirak man kamo sa mga tios na Pilipinong pigpapara rulo ko nindo. Maray kamo ta mga hayahay perman buhay. Ini po ang kadipisilan kan gobyerno sa Pilipinas. Kaya nga ni kadakol kan nakakasabi, ribong ang gobyerno kan Pilipinas. Kung ano ang direksyon, mayong nakakaharam kung ano ang kaabtan kan gobyerno Pilipino. Sige pan sawong-sawong kan nasyon China, imbis na matuninong ang Pilipinas, sige man pasali kan ibang mga Chinese dyan sa West Philippine Sea. Kung iyan bagan inaasikaso kan mga senador na ini, na mabantayan, maproteheran ang mga teritoryo kan Pilipinas, di nagrahay na. Bakong maproteheran ang pansadirin nindang interes, makasuya bagang pagparamasdan ang mga nangyayari dyan sa Kongreso asin Senado. Nasabi pang ibinugtak sinda sa puder para magserbi sa mga Pilipino. Mahirak man kamo ta mayo nang padumanan ang mga nagtitios na Pilipino. Maray kamo ta mga marahayan buhay. Pag nagkasala, madurulag sa Pilipinas. Marulupad pa siring sa ibang nasyon. Pag iba na naman ang presidente, mayo na sa mga kalaban. Maberilta kamo sa Pilipinas. Kamo nagpasiram-siram sana. Ini po an dipisil kaya digdi sa tuyang nasyon. Dapat ini an pakarayon an pasistema kan sa tuyang gobyerno. Kapag igwanan mga nabubutbutan na anomalya ang ibang mga politiko, may mga naguhugas kamot na, may mga nagdidipinsa na. Hadaw, anhapot dyan, pag nahali na sa puder si Presidente Bongbong Marcos Jr., mapakarahay na daw ang sistema kan gobyerno sa Pilipinas. Baka ang kaabtan kayan, baralusan na naman. Kung gumana ang grupo ni Vice President Sara Duterte sa pag-abot kan presidential election, ano daw? Dahil daw ini mambalos sa ginibo sa Sainda. Yan po ang dakulang kahaputan niya to. Kung gustong mapakarahay ang sistema kan gobyerno sa Pilipinas, dahil magpara diringkilan, dahil magpara sa ragin-sagin, tapos dahil manindo inaaksyonan. Dapat tauan solusyon ng mga problema kan sa tuyang nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kadakol pong pwedeng asikasuhon kan mga congressman, mga senador, digdi po sa tuyang nasyon, ang mga
darakula ang programa kan sa tuyang gobyerno na pwedeng makatabang para masolusyonan ang pagtios kan mga kadaklan na Pilipino. Inisa nang sa Department of Agriculture. Kadakol po bagang problema ang Department of Agriculture. Dai man nasusolusyonan kan sa tuyang gobyerno na ngaya mapakarhay ang presyo kan paroy sa satuyang nasyon. Naging kinaputana bilang sekretaryo kan DA si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hadaw nangyari sa iyang mga kaisipan, kamauutan, obheto na mapababa ang presyo kan bagas, nagbaba nga ni, kadakulan ani. Ang problema, pigpaparahanapan siya kan mga kababayan niya itong nagtitiyo sa yan 20 pesos na kada kilo kan bagas. Kung ang resolveran baga kan sa tuyang gobyerno, pakarhayon ang presyo kan paroy ang kada kilo ma-maintain dahil magbaba sa 20 pesos di mas marhay pa bakong pagpara paasahon sa nakita kan 20 pesos na kada kilo kan bagas na imposible. Ano, nagbabalik si Karondangatan, pasok. Salamat kami karon ng Philip, kuya pa, ang sabi ang dagdag kabareta mo niya. At bitin tindamaan sa pakipagtarapan si Honorable Michael Baybayon, ang speaker ng barangay, sa imanan ang barangay Sigawa Organization. At naging napakiliman sa barangay Sigawa na POV Corpus Masbaten bilang parte ng mga aktibidad. Makaluwis na sipiyat sa kan barangay. Obheto kan inisyatibang ini na maibalik ang kalinigan at man ang kagayunan sa lugar matapos ang pagselebrar. Pinaputong kan aktibidad ang espiritu kan voluntaryo pang katrabangan, pagkakasaruro kan komunidad at man aktibong partisipasyon kan kahobinisan sa pagmagpilitan sa rong matinig at magayon na kapalibutan. Kaya tras tanto, ang mga miyembro kan RPSP lumakaw dahil man nagduwa-duwang isip na tabangan ang tarong si San Vicente Agos na lalaki o naging pasyente na may stroke para man sigurado na tulos madara sa pinakarani na hospital para man sa atensyon medikal na kinakaipuhan sa ini. Ang tendang dedikasyon at pagmamakulong pagtotoo na ang tatuyang kapulisan preparadong magpaabot din anong manatabang para sa tatuyang mga kababayan pati naman ang siguradon ang sarong magayon atin salbado sa komunidad. Dagdag na mga kabarkada Karonda, Jonathan Riva, reporting. Report! Salamat Karondangatan sa mga dugang mo pang informasyon. Mainit na panahon kaya medyo nag-iinit-init manan sa kuyang payo sa naobserbaran ko sa tuya kayang gobyerno. Kumbaga haloy na po kita puon pagkainaki ko arog na kayan permi ang mga nangyayari. Sistema kan sa tuyang gobyerno puun pa kaidto sagkod ngunyan pero mas maray-rahay kan panahon da barato pa ang presyo kan mga barakalon sa kadikit pa ang utang kan Pilipinas napigbabayadan sa ibang nasyon pero ngunyan grabe na po ang utang namak mong day panamundag igwa ng utang ay pambirang buhay tayo ni sa Pilipinas. Mayong ugsuban sabi digdi sa Ringconada. Sagkod na day po nagtutultul day napapakarhay ang sistema kan sa tuyang gobyerno ang mga nasa gobyerno human giraray ang gibo. Day po maasenso ang Pilipinas daw ay sayan maging presidente. Pero kung pakarhayon ang paggugobyerno kan mga yaon sa gobyerno digdi po sa satuyang nasyon ang sistema
maasinso ang Pilipinas. Digdi sana sa presyo kan urig. 390 pesos ang kada kilo. Imagine, adakol pati yung mga pinagsasabing dahilan ang Department of Agriculture na ngaya ASF. Kadakol na bagang mga pinapaluwas na kung ano-ano na sanang mga helang kan hayop. Kaya ito, so manok. Kung di ako napapasala, so helang man ka na manok. Pero meron ka itong foot and mouth disease. Tapos, pag igwa pong mga helang ang hayop, digdi po sa tuyang nasyon, pigpaparapadakula ang issue. Una mo pati, kumbaga, mayo nang magkakaburuhay na hayop sa Pilipinas. Ay, ngaya, grabe kaya ngayon, nagkakaradan na mga urig sa baaw, kung sa insay na lugar sa tuyang nasyon, kaya dapat niya mag-import. Kaya man nare-resolveran, daw asigan import, dahil man nagbababa ang presyo kan urig. Asin ngaya, mag-import nin asin, asukar, kulang na ngayon supply. Ay, pambira. Ang nangyayari po, kadakol mga smuggler sa Pilipinas, smuggler nin bagas, smuggler nin mga hayop. Yan pinakamatinding mga smuggler anyaon sa gobyerno. Sabi kan iba, iba yung mga nag-oobserbar sa dalagan. Ano ba kaya nga mga buaya sa ubas? Yan po ang pinakamasakit. Ang yaon man sana na ibang yaon sa gobyerno na iyoan nagpapasasa. Kurakot baga. Tapos yaon dyan sa mga kalukuhan. Sinda nagkukontrol kan kalukuhan. Kan iba pong mga negosyante sa nasyon Pilipinas. Imbes na patawanin kastigo, ining mga smuggler nin bagas, smuggler nin sibuyas, bawang, pinoprotiran pa kan iba pong mga politiko sa satuyang nasyon. Kuwasa, kaput ninda sa ibang smuggler. Kasi hindi nga ning ibang mga nasa gobyerno, pero mga smuggler man. Dahil po maasinso ang Pilipinas pag-arog kay ni an pinaglalao man tang pwedeng makatabangkan sa tuyang gobyerno. Pwedeng makatabangkan mga Pilipino. Igwa na po kitang 1 minuto makalampas alas 9 din pagkaaga. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdo. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas na Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, anaw mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, Geotag Photo ng Proposed Project Site at Master List ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kununyan. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sa inman na sulukan rin kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena.
Balik po kita digdi sa tuyang programa. Oy, belated happy birthday palan ki dating konsyal Sandy Aguinildo kan Banuan po nin buhi Camarines Sur nagselebrar ka na sa iyang kumpleanyo kasubanggi. Todo suporta man an Regional Maritime Unit 5 kan Philippine National Police asin ang kaligtasan kana publiko na ma-secure ang mga lugar sa baybayon asin solidong suporta sa Bicol Loco Festival ngunya na taon na pinagsagibo duman sa Legazpi City sa probinsya kana Albay na nagpuon kan petsa 14 #kasudma nag-deploy niya na Toyota Hilux unit 186 asin duwang Civic Rubber Boats and PNP Maritime Group Bicol tanganing magtaunin seguridad sa coverage asin mamantiniran coastal visibility sa kalabaan kana Legazpi City Boulevard na nagsasaklaw man o nakakasakop sa mga barangay Dapdap, Puro, Lamba duman sa Legazpi City. Tapos ini man na pag-aprobar na kan House Bill 9314 na pinagasulong ni Congressman Migs Villaferte asin man Elre Villaferte nagibuho ng Rinconada State College and Baaw Community College ang nakapasar na sa ikaduwang pagbasa duman sa Senado. Ini ang pinagasulong ninda Congressman Villaferte asin man kan sa iyang ama ana kamauutan kan Bill na ini na iyon mas paiwason pa sin irani an edukasyon sa mga taga-Rinconada sa ikalimang distrito kan Camarines Sur. Digdi sa syudad kan Iriga pinagahanap man baga kan sa tuyang mga kababayan itong Iriga City Community College. Marin daw yan. Yapot ko daw yan kay ano yan? City Councilor-elect Ros Orolpo. Baka aram ka ini kun sa ipuput up an community college tigdi po sa syudad kan Iriga. Sabi ka ito may nadang akong mga barata na ipuput up duman sa barangay San Ramon sa syudad kan Iriga. Abang rayo naman kan community college niyan. So bagay man duman sa mounting unit. Digdi sa sentro kan syudad kadakol ng mga universidad. Duwaan university digdi. Digdi pa man talaga ipuput up itong community college garo masasapawa na an duwang universidad kan syudad din Iriga an Unipiusan. Tapos igwa pa nga ni digdi ni La Consolacion College. Isipon dahil naman gayo kay puan kan Iriga ang mga dakol na eskwelahan. Baka mayo naman mag enroll sa Nabua Igwaman in Camarines Sur Polytechnic Colleges.
pag-abot po sa kamugtakan kan edukasyon, ako lang tabang ining mga community college na ining puput up kan mga nanunungdan digdi sa probinsya nin Camarines Sur ni Congressman Mix Villaferte, ni Governor-elect Liwat El Villaferte. Kumbaga dakula ang manatabang ini sa tuyang mga kababayan. Kaya lang depende sa lugar. Anbaaw maray kwenta mayo pang gayong mga eskwelahan dyan na darakula. Pero pag abot po digdi sa syudad kan Iriga, halos kadakol na kan mga eskwelahan digdi. Sa mga pribado, kaya kung mabugtakan digdinin community college, mayo man yan problema. Kaya kaipuhan yan kan mga taga-Iriga, kaya lang ibubugtak. Yan ang hapot. Itong sa Philippine Science High School, igwa na po na pinagbugtak yan sa Erga Central School, Ana Pisay. Kumbaga dakol na nga ni Ana nag-enroll. Ini po sa paagi kan Department of Science and Technology. Tapos ining manunungod sa pwedeng kasuhan ang mga taong nagraraot nin onra arog kan mga nagsasabi na ikaan mataba, pandak, chismosa o pangit. Sa paagi kan Republic Act 10627 asin man Republic Act 10175, pwede mong kasuhan ansi say man na magsabi sa indonin mataba, maniwang, pangit, chismosa, pandak, asin pwede kang makulong o pabayado nin danyos nin maabot sa 6,000 pesos pataas kung mapapatunayan sa korte. Sa paagi po kan Republic Act number 10627 o ining Anti-Bullying Act of 2013. Tapos ining Section 2D, cyberbullying or any bullying done through the use of technology or any electronic means. Dangan ini pong Republic Act number 10175 o ining Cybercrime Prevention Act of 2012, Section 4-C, libel, the unlawful or prohibited acts of libel as defined in Article 355 of the Revised Penal Code as amended, committed through a computer system or any other similar means which may be devised in the future. Both are punishable by law. Kaya day ka mo magpara panatsar, ha? Tuman sa mga marites. Pwede ka mong makasuhan. Hindi hababa man ang penalidad sa cyberbullying. Hindi ba kaya asigan mga panatsar? Mahiling sana ang sarong media dumakula ang tulak. Hindi kaya mataba. O pwede mo na pala niyan kasuhan pag sinabihan kang mataba, dakulan sa imong tulak. Masakit yan, sumabi baga. So, kaulay mo. Kung babae, dakula ngayon sa imong sa baba. Ano doon kaso kaya na?
Tapos, sumabi man sa lalaki, dakulang yan sa imong daghan. Si Karondang Joey, mahilig yan bilog nin kaso. Matabilon nga si Mrs. Si DJ Mandy yan, pwedeng magkaso kayan. Nagpapakonselo na lang kita kayo mga sa cyber bullying na yun eh. Kunyan po, kadakol na kan mga ling na mumukna, may Republic Act. Kadakol na mga lay na minsan dahil man bagang gayo na susunod. Pag-abot sa implementasyon, dyan po nagkakaigwanin problema ang sa tuyang gobyerno. Ini sanang sa Anti-Bullying Act na ini, sa cyberbullying. Kadakol ba kan mga nakakalibre dahil man paratawanin na kastigo. Kumbaga pag-abot kaya sa proseso, pag-abot sa pag-file nin kaso, yan po dyan ang problema. Kung papaanuhon mo ang ebidensya na makukuha, pasil mag-file nin kaso. Alagad pag-abot man sa korte, mapile ka nin kaso, mabad ka nin abogado, pagkakaabalahan mo, mayo ka man gayo mapapala, lalo kung maritis. Pailan mo nin kaso na yun libel. Human yan ang trabaho kan mga maritis. Kumbaga, manraot sa kapwa. Ayan, nagsabi, ito nga si mister mo, sadit, ang daradara. Paano mo man yan patutunayan sa korte? Kung nagtaram sumarites, tapos pag-abot sa korte, indang yan, man nga ako nagsasabi. Ay kuman nga nga nahiling, so daradara. Pasil bagang magtaram, kundi ang pagpapatunay, paghanap nin ebidensya, iyo po ang diripisil, digdi po sa tuyang nasyon. Paghanap nin testigo, saro yan. Minsan, kadakol pong mga krimen na nga ni yan bakusan ng maritis. Kaya man baga nagkakarastigo, ang nagigibo nin krimen, anibara po man magteristigo. Taon po dyan ang problema kan korte digdi sa tuyang nasyon. Tapos pag abot man sa mga hoben, digdi daw kita sa mga hoben. Kadakol bagang mga abusado na mga hobenes taano. Pwede kang ireklamo kung pakulon mo. Taraman mo nin malanit dyan sa DSWD, irereklamo ka. Kung nakakagibo po nin krimen ang mga minor, ay dahil yan pwedeng kulungon ta minor. Ini po ang mga ley sa tuyang nasyon na kumbaga sayang na para giribo, pero dahil man na i-implementar ni na tultul, kumbaga mapatawan nin kastigo. Ito mga nagkasala, sinusurog pa. Sinusurog kan DSWD, prinoproteheran kan gobyerno sa mga kalukuhan. Kan mga hoben na iba. Paanong, dahil surugon, ultimo nga ning sa ibang mga yaon sa gobyerno, dahil man mapatawan nin kastigo, asinda mismo, nagigibunin mga kabalbalan, kalukuhan. Dapat inoto na patawanin kastigo. Ini pong mga nanunungdan, ano ba pong mga opisyal niya to, ano ibang mga politiko, na mga abusado sa poder. Kung gusto tang mapakarhay ang dalagan kan korte sa Pilipinas. Pero sa nagiging tentasyon kan hudikatura sa Pilipinas ang kwarta.
Nagiging ulang an abogado tapag na tawaan mo nin awad-awad na kwarta an abogado. Tawa medyo sala-sala. So ipaglalaban ka yan, pero kung maluya-luyahan mo nin bayad an abogado ay pwedeng iulaan kaso. Kaya kadakol po bagang mga krimen, kasong maski sa aksidente digdi sa Pilipinas anday na re-resolveran. Kaya natatawanin na solusyon. Tapos na aksidente minsan day natatawanin hustisya. Pinisa ng mga aksidente sa tinampo ay nagkururiyat po ngunyan ang dakulang problema. Ako sa naman kan paradako kundi ang pinaka problema digdi mismong ang mga driver balasubas mayong disiplina. Sabi nga ni kaytong driver na nakaulay ko digdi ka nga sa Pilipinas hababaon ang kastigo ang penalidad pag nakaigwanin kung igwa kanin violation sa tinampo sa trapiko. Kumpara nga duman sa ibang nasyon ay matindi nga duman magsala-sala ka sa maski sa signal, sa speed. Pwedeng ang penalidad nga nag-aabot ni na sanggatos 1,000 pesos. Patawan ka nga ni na kastigo, penalidad. Pag naaraman ka, kulang naman nga duman ang mga paradakop. Digdi sa satuya halos kadakol kan mga paradako para titikitan kadikit sa naman kan penalidad lalo kung mga city ordinance tapos an iba municipal ordinance gasino sa naman di nga gyud nagsasangribuan penalidad duman sa mga nagbabayular sa bulos ka na trapiko. Samantalang duman nga sa ibang nasyon, kulang ang paradako, pero pag may violations ka, aram na. Mahiling ka sa CCTV, tapos so speed mo, so dalagan mo. Mag-report ka na nga sa embassy kung taga-ibang nasyon ka. Kung Pilipino ka o ano ka manalahi. Pero ngayon, penalidad duman, manda sa Qatar nasa 7 reals 700 reals dito basta ang equivalent nag-aabot danin sanggatos 1,000 pesos ang penalidad. May violations ka sana sa trapiko halimbawa manungod siya na sa pag-signal. Itaman, digdi, kadakol pong mga violations, kadidikit man kan penalidad, kaya kadakol man kan mga abusadong driver. Kulang nin disiplina. Ano iba pati, dahil man nagtutubod sa disiplina. Tapos, minsan iyo pananggot pag sinabihan mong, dahil ka dyan magparabaray basa, ito sala ka sa linya. Hihilingon ka pa nin malain. Ano ba nga ni dyan? Mayong mga helmet. Tapos, pag tinuyaw mo, nasala sa linya, kilas-kilas na. Ay, ini po ang dapat pakarhayon ng pag-implementar ka na ley sa tuyang nasyon. Patawan indro da kulang kastigo. Ini bagan gibuon kan mga congressman so mga nagbabayular sa bolos kan trapiko. Tapos ining mga nakakagibunin krimen. Libredo baga pag mga minor libredo magibunin kalukuhan. Ay nasa naman an kumbaga paano makuhaan pagdisiplina. Malumhok na marhay ang ley sa Pilipinas. Kaya sa nanganing may mga kasong plunder aram ng mayong bail paluluwason kalukuhan baga.
garupig pa para tuya-tuya sanaan sistema kan sa tuyang gobyerno, ta mismong an mga naggugobyerno, an iba mga pasaway. Iyo po an enoto na dapat disiplinahon. Kung talagang ipapautob ang totoong disiplina sa Pilipinas, enoton sa mga yaon sa gobyerno, tanganing magsurunod man ang nasa baba. Na may pagkatakot pag naggibonin kalukuhan ba kung orgulyo pa pag mga nakakagibonin kalukuhan, halimbawa naging korapto, may ipinagadan na congressman, may ipinagadan si gobernur. Yan ang dakulang problema po kan Pilipinas. Rinconada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika ni Philip Baracena. Pana po kitang 31 minutos, makalampas na alas 9 nin pag-aga. Muna ako patidigdi, pero may akong nakukubhanan na baka niya ako nagpaparamdam si Pading Rocky. So bago ma-report si Karundang Atan, naglilitong na bagaan na cellphone digdi. Karundang Atan pati ang mga report kung minsan nakakakubhan man. Papakonselo lang po kita. Ang mga problema kan Pilipinas, masakit resolveran tulos-tulos. Kaya man si DJ Mandy, may mga si shared na bagang mga post na carpenters. Ay na daw niya ako, so Rinconada Inquirer. Tapos sa man na amigo ta si Nick Awa. Iba man bagaan mga pigba-vlog ka ito. Kung ibang mga pag-iriba na nagaharali na sa radyo. Pero iban ang mga dalaga na. Kung ano-ano na sila mga pag-iribo. May maginibo lang sa buhay. Minsan makonselo man, di ba? Hindi, kung mga nagbuburo vlog dahil manangay. Minsan bigla na sila bagang nawawara sa eksena sa mga vlog nila. Ay pambihira pag-arog po kayan ang buhay kan mga Pilipino. Pero man nga ning amigo ta dyan sa Banuan Canbao, si Joe Pastoral. Baka sa sunod kayo ni Pastoral Council nan kaputan. Natapos naman sa eleksyon. Ayaw ng PBCRB. Nahiling ko kay Saro, nag-renew man si amigo tayong taga-radyo man, kampanahon. Si Elmer Estrado, presidente, kan Lee Minister, babo na sa Pastoral Council. Kaya ito, nag-iba ini sa Mother Butler's Guild. Minsan, ano ba pong mga pag-iribata sa profesyon, pag di nakakataragal, digdi sa trabahong ini, naibanin landas. Pero man yan relihiyon, kung dahil mo na huyunan, ano iba baga, nalipat nin relihiyon, ibang sikta. Kundi sabi man kan luluhon ko, kan panahon, kan buhay pa ito. Ay, iyan nga yan, nonoy. Basta nga lipat-lipat yaot. Ayan lang niya ako, kunarog ka yan. Pero, depende man po. May mga naglilipat man na napapakarhay man ang buhay. Kumbaga, bako na milita ibang profesyon. Raot na, ay dahi man.
Igo nga na akong nagirumduman na pag-iriba ta sa profesyon na naghali man sa pagiging media. Nagin siya paratanom, garo ito si Wasoy Florin Jr. Marahay na baga subuhay ngunya ng mga panahon. Kadakol po kan mga naghaharali man sa trabahong ini, pero napapakarahay man ang buhay. Diba mga nagiging politiko? Bistado kong marhay na dawa mayo na siya sa pagiging media na suminikat tigdi po sa tuyang lugar sa probinsya kan Camarines Sur as in Rinconada area, si dating Congressman Sal Fortuno. O ngunyan marhay na bagaan na buhay. Kaya nga sabi kan ibang mga miyembros kan media duman siyudad kan nagang na kaibahan niya kan panahon. Ngaya ini nga si dating Congressman Sal Fortuno from Ramrag to Riches. Pero pinatunayan man talaga ni dating Congressman Sal Fortuno. Un pagkaaga hasta nag-asensoan sa iyang buhay. Iba man nagpaparahanap ka itong ipuput up na negosyo. Hindi dahil bagay ito pigdagos ni dating Congressman Sal Fortuno tagaro ngayon maluyang pagdangugon. So sa iyang salon makinurutro kaya ngayon makanos. Ano man daw na yung parahanap ka na salon ni dating Congressman Sal Fortuno. Dahil naman tupig dagos. Makanos daw ang pagdangugon. Kaya kung ma-put up man kita ng negosyo, so magayon man ang pangaran. Kasud man po nag-celebrar kan Father's Day an mga ulirang ama. Digdi po sa tuyang nasyon. Kaya si DJ Mandi saro po ini sa ulirang ama. Kailang magpara-apod-apod si Mrs. Si DJ Mandi talagang mapinadabang ama. Lolo pa. Dawa siya lolo na bako sa ng ama padaba na kan mga makuapo. Sabi ni DJ Mandi clean living na ngaya ako nguan. Hindi, medyo naloya lang ang buot kayo ni pag sinasabihan kong mauto. Ako nga wag para kontra pinsan. Congratulations liwat sa mga kababaihan na mga maswerteng nanggana digdi po sa siyudad kan Irga sa ginibong Miss Irga, Miss Rinconada, Miss Bicol Tourism, taga San Nicolas palan ang nanggana si Bettina Paulina Francia, Miss Irga 2025. Tapos sining si Miss Rinconada Angelica Centino, Miss Bicol Tourism 2025 Alexander Oriño. And first runner-up si Rani Latsmidado as in
Second runner-up si Rica Jean Piñalba. Ini si Dado, baka taga Kunyan ini. Sala na naman sa naisip. Ang naisip ko, una ko taga Bato, Dado, Sorilya. Ang taga sa Indaw, ang ibang apelyidong ini, bakong mga bistadong guys sa Rinconada. Dado, Piñalba, ibang lugar kayo dinilig sa tuyang probinsya o rehiyon pa na mga kabali duman sa Miss Bicol Tourism. Sabi digdi babati man ang gabos na nagbarali dalan sa pageant na ini na bako sa nang ibinidan sa indang gayon, dunong, asin man iba pa, kundi pati naman ang paglaban para sa indang mga advokasya. Kaya congratulations sa Indoga boss. So obserbaran ko sige ang bali na taga Santo Domingo digdi sa siyudad kan Iriga garo day na napangaranan na sabi man kan iba ko sa ngayang pirmi na sa naman kaya di na nangaranan ay pambihira pero antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good madungin man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good madungin man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ikuha na kitang 47 minutos. Makalampas na alas 9 din pagkaaga. Kumusta man ki Sir Leo Dato an school head ka na Francia Elementary School digdi po sa siyudad kan Irigasin man ki punong barangay Jubagayawa. Siyempre dyan sa San Vicente Sur digdi po sa siyudad man giraray kan Iriga ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa and Council. Priyaon dyan si Kagawad Juni Nakari. Sa pamilya Nakaryo, good morning po sa Indo dyan sa sinambit ng barangay. Na inspirasyon sa kadaklan ang trayumpo kan tulong magturugang na sinda Nesale, Jericho, St. Mabel Conde Sabuero. Hali duman sa Sangay Camarines Sur kan makapagtapos ang mga ini na may Latin honors bilang mga DOST scholars sa Sinman Dens Lesters sa Ateneo de Naga University. Si Nesale iyo nagtapos ng Bachelor of Science in Biology cum laude asin si Jericho man kan Bachelor of Science in Accountancy cum laude asin man si Mabel Bachelor of Science in Biology manya cum laude. Ana sindang pagtatapos indiyo an bako sa nang honra sa pamilya kundi patunay kan sindang dedikasyon asin determinasyon sa pag-aadal sa ibong kan hamon nin buhay. Kaya congratulations sa magturugang ana sa mga na-awardan may dakulang honra na pinagadara yan sa sindang lugar sa Sangay Camarines Sur. Abang si swerte man po kan mga arog kay ni abang swerte kan mga magurang pag-arog kay ni ana sa imong mga aki sabi nga ni kan gifted.
sa tatawan tanin doon ini pong reklamo kan mga motorista. Constituentes dyan sa Anayan, sa Banuan kan Pili, Camarines Sur asin iba pang mga lugar. Dahilan sa ginigibong panggigipit subuot kan Philippine National Railways sa mga cruising. Sabi kan mga nagtutuyaw ano daw tan otak kan nasa PNR anti-progress ang tinampo ginigibot takaypuan kan komunidad. Ang PNR gusto sindalang an may right of way. Pambihira. Ano taarog kayan pag-iisip ninda. Kaya dahil naayos ang satuyang estado huli sa makasadiring polisiya ninda. Ini mana saro day kaya tiga abot kan utak kabos na illegal cruising close yan dayan masara kun legal yan safety first magtaga pasiring man sa barangay para may aram kaman about dyan dahil ang barangay iyo ang mapaintindi sa imo. Ini pa maori po ang pag-uugali yan bako man po ninda sa dira ang PNR baka pigbakal na po ninda. Kaya daw ano gibon pwede pero baka pwede man po makiaram na ang munisipyo o kapitolyo ay day makikiaram ang kapitolyo digdi ta gusto nga ni bullet train kamo man daw. Reklamo ka po sa PNR management para day ka po para taram sa social media. So ay sinda-sinda na nag raralatikan pag-arog po kayan. Dai man po garo yan maabot ning sarong bulan ag saro pa baka dai ka man po naka-star sa lugar na yan tano po apektadong marhay yapot sa Bicol Saro Party List. Dayo po yan ang nakakaaram kan bullet train kaya pig sasaraduhan ang mga crossing na agihan kan release. Entitled po talaga ang PNR. Sa diri po yan kang PNR talaga. Mga ginagaro si bullet train gikan sa Japan. Amak mo ngali ng Japan bako ng Metro Manila ay pambihira man kamo. Asa ka pa sa bullet train pabango lang yan ng ako ako Bicol Party List para iboto ako po na ako Bicol Saro. Bicol, dahil man nakikiaram digdi sa bullet train na ini. Sorry mga boss, Bicol Saro Party List nga pala. Tao lang po. Sabi ko na, nasala. Madakulaan kita kan funeral services kayan. Aral daw, may gadan, naligis kang bullet train. Santissimo. Ma-income kayan kung digdi sa iriga si Manoy Jo Oralio, an Oralio Funeral Homes. Ano na lamang daw sabiyon kan probinsya magpuon na po garuan pag-ayos kan agyan kan bullet train. Iyo kaya yan pega sarata mapo na pagpakaray kang mga release ta dyan maagi ang bullet train pasiring Kapitolyo si pwede lang da magsakay itong nagboto lang sa Bicol Saro Party List libre si Daida nagboto mabayad ay pambira. Digdi man sa muya madam sarado na kasabay kan kapuknasan hamag sana. Tapot ko lang tabi sa mga taga-PNR. Ano po ta nagiinot ka mo sa rayo? Maglag kayan. Digdi po sa may SM, saka may Rotunda, saka sa may Hope Christian, digdi sa Naga. Ano ta dae panindo? Piglalaagan kayan. Pag piglaagan kayan dyan sa Naga, panigurado. Paingurag na traffic. An piglalagan kayan si illegal crossing o mayong koordinasyon sa PNR. O yan kayan problema. Aloy na kaya dahil kayo mo kung nakipag-coordinate sa PNR. Digdi nga ni sa iriga bagapig para demolish na sa mga yaon sa sentro.
dyan sa mayaran ikan na merkado publiko na mga kaharungan dyan na siyempre pagsasadirian kan PNR dapat mag-arali sinda dyan. Po sa inuuyunan taan na pasistemang inikan PNR kundi depende po sa lugar. Dyan kaya papaagihon ang bullet train bako. Tama, dapat duman mismo sa arani sa station. Pa-PNR ka po para magpaliwanag sa imo. Hirak mo man. Maagi na kaya ang bullet train. Maurag na PNR sinaraduan ng mga agyan. Marhay kayan pag lumabos platon ang gulong kantin. Sinda magana para vulgarize. Ay pambihira mo na. Grabe yan kung maplatnin doon gulong kantin. Bakal ba yan? Pakarhayon mo muna ang vulcanize mo baka bako vulcanize. Igdingani sa muya sa barangay Kapuknasan Milaor Camarines Sur daiman nagko-cross kan na release pero isinarado kan PNR ay pambihira. Namamarong na ang bullet train gikan sa Japan. Dingani napapakaray luma na train yan pa sabi bullet train baka bullet train gikan sa Japan mayo na talaga minsan sa tamang pag-iisip ang gobyerno pinapasakitan na ang mga tao imbes may agyan sa saraduhan. Delikado dyan sa San Antonio mayo ng lusutan talaga pag sinarado man palayugin na daan ambulansya o palayugon na daan ambulansya maurag kayan para dagon nindong sugrak an minaagi dyan na train pambira dahi kamukha yan tasalaman maray kaan halian manin release ipakilo bobo din sa batas ang PNR sindang nakikiagi sindang labi-labi. Muragan ka man kayan kakakarga mayo man mabakal kaya na junk shop mapakulong. Ang aram ko po sa dirkan PNR sa indang linya badong dahil po sinda nakikiagita sa dirindang linya 7 metros magibo ng dahilan poon sa tao kan release o magibong dalan bakong dahilan kakasuhan kan PNR si Sai na magtatanggal ng release ta sa dirindang linya orog kung may buhay na madanyaran bako ang PNR an mabayad kan mga danyos perwisos kundi an may kagibuhan. Sige na, halian na tapos pakilo mo para may kalagyan ka. Serve po natin yan kasi dahil kagustuhan nyo po magkaigwanin bullet train, dakol ng mga barangay, mga namamanwan, asin mga nagtatrabawan, maapektaran, dahilan sa proyekto. Pero wisyo asin dakulang abala po sa mga naghahanap buhay. Arog mi na may habal-habal, trimobile, jeep, asin mga kapwa kong mga riders. Maray kayan day na kamo magsarakay dyan, naayos lang ang nagyan ng gipit naning kapwa pe. Opo, dapat pakuon ang tren para maplata na akala ko ang PNR sa gobyerno po yan. Dano po arog kaya ng pag-uugalin, damauri sa kapwa Pilipino, bagataan ibang mga yaon sa PNR na mukag daog man. Dahil yan sa peritan na pagsakay dyan, basta sagot niya ang pamasay sa bus, safety person o rulay buhay kan tawan pigi-ingatan bako sa gipitan kan kapwa mayong aram sa kinaban ano ka lingaw normal illegal crossing yan close talaga yan dahil nalugod ka magsakay tren ta human sana punan biyayan tren arog na sinda kayan ay inda para tokar kan mga turo tren na ini bullet train na ini tamayo man mangyayari po digdi. Lagkod ngunyan ang bullet train na ini haloy na panahon pa ining marealisar. Pero pa kayan daw tanasabi ko po na day marerealisar basta-basta ang bullet train igwa po digding sarong dakulang politiko sa probinsya nin Camarines Sur na igwanin pagsasadiring bus. Iyan po ang magiging ulang. Biyahe ka na bus na ini pasiring duman sa Metro Manila haling Bicol. Kumbaga siyaan may sadiri.
saro sa stockholder. Sarong dakulang politiko digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Kaya ang mga kaisipan kay ni na magkaigwanin bullet train asin an sa iyang party list garo hampasable. Pero inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva sa pangaran kan bilog na persa kan RPN Radio Ronda. Ako po si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos ka na sa indong dahing sawang pag-antabay na kaibahan niya to. Sa lado technical, si Cha Boy na obra. Sa transmitter, si Tonematic Saison. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas.